Khulumbai ka takuk tebuk song ang kaisa video samna bagui baidyo mangkha tamkhai khana 2 tarik Tripurani election result to ajakabo jesafan paithu kaham kurungkhai rok sakwaisa khamjaklai tonglai di kenike hamia khabai samung sitra rok ta khailai di aboni bagui nang khujar mung yafaru norong thani takuk tebuk song norok tebo masa haro buskango bubagara je samani kokrong norok moji paitu moji paiya haipano kha kasangui tonglai di tongthogui tonglai di tei thansa narok di abono nayo kebono hamirok salai di tei jekunu politician paitu abo to khorsa harinai te khorsa jitinai abo haitong nai no politician no gণতন্ত্র to tongono haipanu kenike wala layau tong hakai belai hamnai kai te kaisa kok sini da ko to hopreng je kok samani bubagara ni bagui abo hai kok rok saya tongkai belai janai ang da hopreng no ang obon sanai dan da ko to nung asuk khain buthak di busang rogo obo hai kok rok ta sadi obo hai kok rok sa kai belai sini ti prasani bagui no hamia message soguyo sakwaisa kok banglai man nuhuru to phano bahai kai thansa kai tlang man abo sinaisik di ang bisi kok lok ro ya asuk bai no norok no ang okok no muthak risi no hambai